Madrugué porque sabía que tú también lo harías, queriendo que mi mensaje fuera el primer sol de tu día. Te sorprendí entre el sueño y el camino, y tu respuesta afirmativa, vibrante y llena de vida, hizo que el cielo nublado de Mérida se iluminara. Mientras el día pasaba, con los minutos sintiéndose lentos, pero con una emoción inexplicable, la tarde me trajo tu alegría de nuevo. Yo también pensé, así es, en un rato yo también te podré abrazar. Llegó el momento de prepararse y la hora estaba cerca. Escuchaba melodías que hablaban de nosotros, himnos que preparaban la gloria de este encuentro, canciones que reflejaban mi emoción y felicidad, mientras tú, sin saberlo, ya eras el centro de un detalle que planeaba para ti. Llegué al lugar citado, bajo el fresco clima y un poco de lluvia. Ahí te estaba esperando, escondiendo una rosa detrás de mí, nervioso y emocionado. Me avisaste que estabas a 9 minutos y llegué hasta en 20. Pero no importaba, solo importaba verte. Y entonces apareciste. No fue el teléfono, fue la vida estallando en tu sonrisa. Apuraste el paso para fundirte en mi pecho. Y en ese abrazo, confirmé que todo era real. Qué hermosa te veías. Ya en la mesa, no nos costó trabajo romper el hielo. Comenzamos a platicar con una naturalidad absoluta, como si tuviéramos meses de conocernos. Los nervios eran cada vez menos. Las risas siempre estaban. Después de un rato, te pedí que me esperaras un momento. Aún recuerdo mis nervios para que no pensaras nada malo. Y tu cara de ¿a dónde va y por qué sale? Regresé y me encantó ver tu expresión de sorpresa y tu sonrisa. Antes de llegar, le pedí al personal que me guardara este detalle. No pude estar contigo el 14 de febrero, pero eso no iba a detenerme para poder entregártelo. El adorno, pero lo más valioso era esa carta. Te sorprendiste muchísimo y enseguida la abriste. No olvido tu rostro al leerla la primera vez. Me pediste un momento y la leíste muchas veces. Tu rostro, feliz y sorprendido, es algo que guardo conmigo. Después de 5 minutos, recorriendo mis letras, dijiste algo sobre tomar valor mientras bebías de tu trago. Yo te pregunté, ¿buscas valor para hacer esto? Mientras tomaba tu mano. Tu respuesta me encantó. Tus dedos se entrelazaron con los míos y apretaste fuerte. En ese cruce perfecto que solo conocen quienes se pertenecen. Sé que guardas esa carta, así como yo guardo la foto de tu infancia que me regalaste aquella noche, un tesoro incalculable. Y es por eso que hoy te recuerdo su contenido. Aún no puedo decir que te amo de una manera inexplicable, pero sí que desde que te conocí, mi vida ha cambiado, ha brillado, y es gracias a la luz de tu ser, a
Tesoro mucho el tomar el camino que me hará llegar a tu amor. También sé que hoy al verte me haré adicto a tu presencia, tus ojos y tu sonrisa. Eres el mejor regalo que me ha dado la vida. Y si me lo permites, me encargaré de hacerte feliz todos los días. Eres el rayo de sol que jamás pensé necesitar. Tu sonrisa ilumina mi día. Y gracias a ti, veo a color y distintos los días. Siempre tuyo. Después, bailamos, reímos, grabando nuestra alegría. Tus manos dibujando corazones en el aire, mientras bailabas y me cantabas. Y aquel beso en mi mejilla, que me tomó por sorpresa. Fue el preludio de la luz que nos apaga. En la pista, el tiempo se detuvo para nuestro primer beso. Tu mordida pícara en mi labio fue un gesto que lo dijo todo. Luego, mientras cenábamos, me dabas pistas de algo que querías que te preguntara. Y yo, con el corazón emocionado, te pregunté: ¿quieres ser mi novia? Dejaste de comer, te pusiste hermosa viéndome fijamente, con esa sonrisa. Y tu sí lo detuvo todo. Fue la luz que le dio sentido a todo. Salimos a caminar bajo la noche, compartiendo un cigarro y las manos entrelazadas, abrazados, dueños de la calle y del instante. Y sí, permití que te deshicieras de aquel arete mío, porque esa noche yo solo quería ser la versión que tus ojos amaban. Poéticamente, me estaba deshaciendo de un recuerdo falso. No estaba planeado que yo fuera a tu casa, pero de algún modo me invitaste y yo acepté encantado. Disfrutamos el camino, platicando y riendo. Al llegar, la noche no pidió pasión, pidió paz. Me vestí con las pijamas que me diste y tuve la dicha de entrar en tu espacio. Y sin necesidad de más que nuestro abrazo, nos dormimos con las manos unidas, un beso y una sonrisa. Y así culminó la noche, una noche perfecta. Nada como tenerte en mis brazos antes de cerrar los ojos. Buenas noches, mi amor. Siempre tuyo.